Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, wari enda isapa kami kam. Erpalasken Masmur 5 ayat 13. O Tuhan, ipasu-pasuNdu kap kalak si erkemalangen man baNdu, kekelengenNdu ngampang-ngampangi ia kerina desken ampang-ampang perang. Kekelengen ni Tuhan, arah renungenta enda erlajar kita uga pengalaman pemasmur kerna pemasu-masun Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Janah lit i jenda janji Tuhan man banta makana Ia tetap masu-masu kalak si erkemalangen man baNa. Jadi, adi kita erkemalangen man Tuhan, lit pe kesusahen, lit pe perbeben si ialami kita, kita lalap ibereken Tuhan gegeh. E me salah sada tanda pemasu-masun Tuhan man banta i bas kita ngaloken ujian i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, pasu-pasu enda labo kita fokus hanya ku materi saja, Tapi perbeben pe banci jadi pasu-pasu man banta. Sebab i bas rehna perbeben e, kita tetap ertoto man Tuhan, kita tetap mindo gegeh man Tuhan, jelma si deban ngidahsa uga kita tetap megenggeng i bas ngaloken perbeben e. Jadi, berbicara tentang pasu-pasu ntah pe berkat, labo saja kesehaten, justru pinakit pe banci jadi pasu-pasu nandangi kegeluhenta engkai? Sebab arah reh pinakit nderpa kegeluhenta, i je kita semakin fokus kepada Tuhan untuk meminta kesembuhan, dan kita semakin sering kita berdoa kepada Tuhan, gelahna banci kita semakin dipulihkan oleh Tuhan. Jadi, berkat enda labo hal yang positif saja. Hal si negatif si reh pe man banta si siakap e negatif, bene me aku sekalenda ateta. Tapi banci arah pemikirenta si bage pe, enggo lit tersirat bas ukurta bene me aku ateta. Tapi adi kita ngendesken kegeluhenta man Tuhan, justru lewat perbeben ras ujian e pe banci kang kehidupan kita semakin diangkatkan dan dipulihkan oleh Tuhan. Jadi jenda janji Tuhan man banta maka kalak si erkemalangen man Tuhan, amin lit pe sura-sura kalak si jahat, lit pe perbahanen kalak si jahat guna nderpa ia, tapi ia tetap iampang-ampangi Tuhan alu kekelengenNa. Kita akan tetap dibentengi oleh Tuhan dengan kasih sayang-Nya. Sekalipun ada rencana orang lain yang jahat, perbuatan orang lain yang jahat i tengah-tengah kegeluhenta, tetapi kita tidak menjadi orang yang lemah, kita tidak akan terjatuh, tetapi kita akan tetap kuat. Kenapa? Karena Tuhan yang menopang kita. Jadi enda me firman Tuhan isingetken man banta wari si sendah maka ipasu-pasu Tuhan kalak si erkemalangen man baNa. Janah Dibata tetap ngampang-ngampangi ia, aminna pe lit perbeben nderpa kegeluhenna. Orang lain bisa saja melakukan hal yang tidak baik bagi kita. Orang lain bisa saja melakukan kejahatan bagi kita. Tetapi kita tidak menjadi orang yang lemah. Kita tidak akan terjatuh i bas perbahanen si bahanenna. Kenapa? Karena Tuhan membentengi kita, Tuhan menolong kita, janah Tuhan tetap masu-masu kita. Amin mbue pe perbebenta, mbue pe pergumulenta, tapi selagi kita erkemalangen man Tuhan, kita akan tetap dikuatkan dan ditopang oleh Tuhan. Amin.